Assalamualaikum, dunsanak sadonyo, salamaik malam sanak. Kini ko wak barado di Kambang sanak. Kini wak nio jalan-jalan ka Pasie Putiah Kambang. Suasana malam hari mancaliak acara pasa malam sanak. Karano lah 2 tahun ndak ado acara pasa malam di Pasie Putiah Kambang dek karano corona sanak. Jadi tahun kini ko mungkin rami karano banyak parantau yang pulang. Iko lah kondisi manuju pasa malam Pasie Putiah Kambang sanak. Ikutin taruih parjalanannyo sanak, jan sampai lupo di-like, dikomen, di-subscribe juo sanak. Semoga bermanfaat videonyo sanak. Semoga terhibur. Oke, dunsanakku, terima kasih banyak lah membantu dan mendukung channel ko. Selamat menikmati sanak. Assalamualaikum. Macet sanak, parkiran pun lah panuah. Oke sanak, awak jalan ka dalam sanak. Rami bana sanak. Ko suasana lebaran di malam rayo kaduo sanak, di Nagari Kambang, Kecamatan Layang Ayang, Kabupaten Pesisir Selatan. 2 tahun lah ndak ado maadoan pasa malam sanak dek corona, jadi kini ado pasa malam, jadi ramainyo mambludak sanak.